Haino hai kirima singsa kaisa lahar patimungo thwikha bisi 60 omorni khoroksa chakrajwk, mung Bulu Rani Nomo. Abo hai kheno sago dukhu manjak tei khoroknwi, borok wngkha malkhung sonai Monir Hussain tei Abdul Kalam. Patimung chasal diporo Meragor thanani Nolsar amchaio. Chasalo haino hai kaisa lahar patimungo thwikha khoroksa chakrajwk tei thwimwrajak tei khoroknwi borok. Thwinai chakrajwkni mung Bulu Rani Nomo tei sago dukhu mannairok wngkha Monir Hussain tei Abdul Kalam. Koktwmao saimanjakha, chasal diporo TR01BL 0420 marini khungsa malkhung Sunamurani simi Agartala bwkhak phaimani lama Melagorni Nolsor amchaio sokphaikheno lama rekeui himwi tongnai khoroksa chakrajwkno thuthaima bai lahar patimungo kwlaikha o malkhung. Chakrajwkno thuthaimani yagulo philjagwi thangkha o malkhung. Obo bai thuthaijaknai chakrajwkni logi logi sago dukhu mankha malkhungni driver tei malkhungo kajak tei khoroksa borok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Melagorni fire service ni adongrok. Logi logino khorokthamnono rohorjakmani Melagor sakhamnogo. Phiyaba Bulu Rani Nomono thwikha hwnwi sakha saknainairok. আমরা একটা স্পেশাল কল পাইছি, নলছর বিওসিতে পার হয়েছে ব্যাংকমনির কাছে। তো একটা গাড়ি একটা মহিলারে মানে বাড়ি দিয়া, এমন ভাবে দিছে বাড়িটা যে ওই মহিলাটা একটা গাছের লগে যে ধাক্কা লাগানোর পরে আরো বেশি আর এটা হয়েছে, হ্যাজার্ড হয়েছে আর কি। তারপরে দেখলাম, আমরা গেলাম, আমরা তারপরে আর গিয়ে সেটা আমরা নিয়ে এসে আমরা হসপিটালে গেলাম। এটা আহত হয়েছে কয়জন? আহত একজন মহিলা আছে আর দুজন পুরুষ আছে। যে গাড়ি চালায় হেও ব্যথা পাইছে, তার লগে আরেকজন আসলো, তারা তিনজন মোটামুটি আমরা একটা পাইছি। নিহত হয়েছে নি কেউ? নিহত একটা মহিলা হয়েছে। আমরা তো কোনো কিছু করতে না, আমরা হসপিটালে আনছি, ডাক্তার যদি চেক আপ করে দেখবো তারা। মানে আমরা যেহেতু ধারণা যে মনে হয় সম্ভবত মারা গেছে, তো তারা এটা যেহেতু মেডিকেলের ব্যাপার, এটা তো আর আমরা কিছু করতে পারি না, কারণ এটা ডাক্তারবাবু তারা ট্রিটমেন্ট করে দেখবো কি অবস্থা। Postmortem phaimani yagulo chakrajwkni mangkwthwino nukhungni borokni yago yapharwi rwkha police. Patimungni yagulo thuthainai malkhungno kasukha Melagor thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.